Khristu sungah kong it thusui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 10, a neu 31 pan 42na sungah Judah uliante in ah Topa Jesu pen Pasian le a siangtho nate na gensia hi ci-in ah mawhsakna zongin ah suang tawh den lup sawmna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho sungah bangci gen hiam cih leh Judahte in ah Topa Jesu suang tawh den sawm ahih manin Topa Jesu in dong a, note in na hoih na manpha tampi ka bawlna hangin kei suang tawh hong den sawm na uh hiam ci-in ah dot ciangin Topa Jesu kiangah Judah mite in bangci dawn kik hiam cih leh tuate hang hi lo hi. Nangmah in a siangtho nate le Pasian na gensia hi ci hi. Bang hangin Pasian gensia hiam cih leh Topa Jesu in ah, bang hangin Pasian gensia ci hiam cih leh Topa Jesu in ah keimah in Pasian Tapa ka hi ci-in ah gen ahih manin amaute in a mawhsak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bangci dawn leuleu hiam cih leh Salan Lai Siangtho bulphuh in ah note thukham sungah note pasiante na hi uh hi ka ci zo hi ci-in kigelh hi lo ahi hiam? Pasian kammal amah tungah a tangtung mite pasiante kici ahih leh Lai Siangtho lah kinial thei lo ahih ciangin Pa in sehtuamin hih leitungah a sawl keimah in Pasian Tapa ka hi hi ka cih ciangin note in bang hangin Pasian na gensia hi hong ci thei na hi uh hiam? Keimah in ka Pa na ka sep kei leh kei hong um kei un. Ahi hangin tua na lamdangte ka bawl leh note in kei nong um kei uh zongin tua ka bawl na lamdangte na um un ci-in ah vaikhak hi. Tua ka bawl na lamdangte hangin kei sungah Pa om a, Pa sungah kei ka omna thu note in na thei cian ding uh hi ci-in ah Topa Jesu in ah hilhcianna nei hi. Cihnopna Pa Pasian in a sawl bang tektek in Topa Jesu in na sem. Tua ahih manin Pasian amah sungah om kei leh hih na lamdangte sem thei lo ding. Tua ahih manin ah amah sungah Pasian a omna le Pasian sungah amah a omna thu teltakin hilhcianna nei hi. Tua bek tham loin ah Topa Jesu pen Pasian Tapa hi cihna thu zong Lai Siangtho sung mahmah zongah Jordan gun ah tuiphumna, tui kisawpna ngah laitakin vantung panin aw khat nging in ah, hih in ka it mahmah ka Tapa ahi hi. Ama thu na mang ta un ci-in ah Pasian Tapa ahihna thu zong tua munah kithei khin hi. Tua ahih manin ah hih Judah mite in ah Topa Jesu pen Pasian Tapa ahih lam a um lo hi lo hi. Ahi zongin amah in na lamdang bawlin Pasian i itna pen gamtatna tawh lakkhia in ah mitcinate damsak, mittawte khuamusak, khelbaite lampaisakin Pasian i itna pen gamtat hoihna tawh lak ahih manin mipite in ah lamdangsa in ah hih pa pen Pasian Tapa taktak hi ci umin sangin zui ahih manin hih Pasian nasem a kici Judah uliante i gamtat hoih lohnate kilang ahih manin ah hih Judah uliante a lau ahi hi. Tua ahih manin hihte in ah Topa Jesu pen thah ding a sawmna thu pen bang hang hiam en ni. A muhdah man, a thangpaih man, a hazat man hi. Amah in ah thuman thutakin gamta ahih manin a man lo a gamtate tua panin ah hong kilang ta hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu bangin amaute in na hoih sem lo ta. Topa Jesu mah bangin itna nei zo lo. Judah uliante in ah makai, Pasian nasem hi ung cih mah napi in ah mite tungah itna nei lo, zuau khem ahih manin, tuate a kilat ding lau ahih manin, hih Topa Jesu hihte lakah hong om om leh mite in ama nungzui ding ahih manin i thahlup kul ding hi ci-in ah thukham zong kawikawi in mawhsak nading tampi na zong hi. Tua ahih manin tuhun tu laitakin zong en lehang i Kawlgam sung mahmah zong tua bangin ah gamtatna tampi om hi. Democracy tawh ki-ukna deih ci-in ah democracy ki-ukna tawh a pattah a uk gam makai ahi i pi Aung San Suu Kyi le mipite a teel makaite pen gilo galkapte in ah hihte in ah democracy thukham palsat hi ci mawkmawk in ah tua tawh na manin thongah na khum hi. Cihnopna ah Thuman thutak a om ciangin thuman thutak a deih lote in ah thuman thutak pen langpangin bawlsiatna na nei hi. Tua manin leitungah i nuntaknate ah en lehang thuman thutak a gamtate in ah bawlsiatna a thuak hun om hi cih pen i theih kul hi. Tua manin hih Lai Siangtho tungtawnin tuni eite khat ciat in ah bang ngaihsun ding hi hiam? Thuman thutak a zui mite mudah in mawhsakna a neite lakah ka kihel hiam? Ahih kei leh thuman thutak deih in a nuntakpihte ka hi hiam cih i kisittel ding kisam hi. Ahi zongin i phawk den ding khat ah thuman thutak ah a gamta mite in bawlsiat simmawhna tampi thuak mah taleh ni tawp ni ciangin ah amaute in ah gualzawhna ngah veve hi cih phawk ni. Thuman thutak in leitung vantungah gualzawhna ngah den hi. Tawmvei sung haksatna thuak hangin thuman thutak ah a om mite khempeuh in ah ni tawp ni ciangin nopsakna ngah teitei hi. Tua manin tuni eite khat ciat khat ciat in hih Lai Siangtho tungtawnin i kisittel dingah thuman thutak a langpangte hi loin thuman thutak a nuntakpihte i hih zawh nangin hanciam ni. Eite khat ciat in i ngaihsutnate ah na hoih a semte a mudah ka hi hiam? Thuman thutak a gamta mite a langpang ka hi hiam cih kisittel ni. Topa Jesuh i nasepnate a Pa i deihna bang sem ahih manin amah tawh Pasian omkhawm hi. Tuni in ah eite in ah Pasian deihna bangin na i sep leh ei sungah Pasian hong om ding a, Pasian deihna bangin thuman thutak itna tawh na i sep leh ei sungah Pasian om ding a, Pasian sungah eite a om i hi hi. Tua manin eite khat ciat khat ciat in thuman thutak a langpangte hi loin thuman thutak a nuntakpihte i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang a hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.